İlk enteresan mesleğimiz foley yapacağız hocam. Foley nedir? İzlediğimiz filmlerdeki, dizilerdeki ses efektleri kendi kendine oluyor sanıyorsanız yanılıyorsunuz hocam. Bunların hepsi için inanılmaz vakit harcanıyor ve sonrasında filmin, dizinin üstüne konuyor. Bakalım nasıl yapıyorlar? Bak burada çok farklı biyomlarımız var. Mesela bir iskelede yürüyoruz. Döndük toprakta yürüyoruz. Cenaze var. Bak geliyorsun buraya çakıl. Bu Counter Strike oldu direkt. Birini indirdim. Adam mesela sokakta koşuyor. 3 kilometre koştu. Al 1 metrelik yerde adamı 3 kilometre koşturuyorsun. Bak asfalt. Bu daha tok geliyor. Ha, fark ediyor yani. Hop halı. Tabii ayakkabı da. Hatta Ali abinin topuklusu varmış bir tane. 45 numara. Bu ne zaman gerekiyor? O cins kadın topuklu giydiklerinde bundan giyiyoruz. Onun daha böyle stiletto olanı, ince topuklusu da var. Abi hakimsin topuklu piyasasına. Mecbur.